SEATOU husu negosiante sira labele fa'an sasán to'o estrada laran hodi hamosu engarrafamentu. Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana husu negosiante sira ne'ebé fa'an sasán labele fa'an to'o estrada laran, nune'e difikulta transporte públiku no privadu sira ne'ebé halo movimentu to'o mosu engarrafamentu. Governante ne'e mós kontinua husu negosiante sira koopera no kumpre ba lei ne'ebé mak vigora. Atu hatete hanesan ne'e, dekretu-lei ne'e mak la fó dalan duni para ita atu fa'an iha espasu públiku sira. Hatete de'it hanesan ne'e. Estrada boot, lagi hanesan parte Comoro nian mai. Ita-nia vendedór sira laran ne'ebá ne'e mamuk hela, mas tenke lori sai to'o mai estrada ninin, estrada boot ne'e. Depois kareta sira husi Comoro halai mai, halai bá ne'e, halai la di'ak. Metin iha fatin. I lei ne'e mak la fó duni para biban ba vendedores atu okupa iha estrada ninin sira. Atu organiza ne'e, administrasaun estatál, liu SEATOU ne'e ita organiza nafatin. Vendedór sira bele tama fali ba merkadu bá. Tanba SEATOU tau orden mós la di'ak hotu, sala hotu. Fuan la iha, buat hotu la iha. Entaun, vendedór sira bá fila bá nia fatin ka lae. Ita halo servisu. Kuandu ministru dehan ita halo servisu, ita halo servisu. Ita la rona maluk sira ne'ebé mak kritika ida ita fa'an bá, mas maibé tenke kuidadu sidade ne'e ita-nian hotu. Kuidadu halo di'ak, uza espasu ne'e halo di'ak, para labele taka estrada, para kareta bele halai bá mai, inklui ita sira fa'an sasán ne'e hotu. Tuir Dekretu-Lei númeru 33/2018, kona-ba ijiene no orden públika, bandu vendedór ambulante sira atu fa'an sasán iha fatin públiku no repartisaun Estadu. Ekipa kobertura, GMN.